bersih lidahku, bukan karena kekayaanku. Ku dipilih, ku dipanggil-Nya, bukan karena kecakapanku, bukan karena baik rupaku, bukan karena kelebihanku. Ku dipanggil, ku dipakai-Nya. Bila aku dapat, itu karena-Nya. Bila aku punya, semua daripada-Nya. Semua karena anugerah-Nya, diberikan-Nya pada kita. Semua anugerah-Nya bagi kita, bila kita dipakai-Nya. Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasih lidahku, bukan karena kekayaanku. Ku dipilih, ku dipanggil-Nya, bukan karena kecakapanku, bukan karena baik rupaku, bukan karena kelebihanku. Ku dipanggil, ku dipakai-Nya. Bila aku dapat, itu karena-Nya. Bila aku punya, semua daripada-Nya. Semua karena anugerah-Nya, diberikan-Nya pada kita. Semua anugerah-Nya bagi kita, bila kita Ku perlukan. Ternyata ada lagu Tuhan Angel Baby Angel itu kan ya. Ternyata lagu homo ya. Yang Angel Baby. Lagu Angel Baby. Ternyata lagu itu lagu homo. Nanti kau aja di Angel Baby aja udah. Kita tonton video klipnya kan sekali. Laki-laki sama laki-laki. Gawat. Jadi di lirik lagunya kan nggak ada kata her, ada him. Pernyataan cintanya ke him nih. Mengerikan sekali. Hah? Ikut. Udah kamar. Udah, udah. Ya. Bang, mic belum hidup, Bang. Cek bilang. Aku ngomong dari sini ke depan. Tes. Shalom. Kuria na marmalas ni uhur, na ihaholongi ni Tuhan Yesus Kristus. Nasiam, orang tua nami, lansia, Inang Naomi, na maposo pakon haganup niombah sikola minggu, ampa haganupan na beribadah, baik i gereja on atap pe na i rumah, isapa hanami nasiam, selamat ma mengikuti ibadah bani sadari on. Selama kebaktian berlangsung, ase haganupan alat komunikasi inonaktifkon ma. Sadari on beribadah do hita laho mardingat parnaik ni Tuhan Yesus Kristus hu nagori atas, ai ma na laho pasirsirhon ianan bani sagala na porsaya Bani. Ase, patut ma hita marmalas ni uhur sadari on, laho mardingat ganup dear layak ni Naibata banta. Halani ai, puji hita ma Naibata, marhitei doding humbani Haleluya nomor 76, bait 1 pakon ni bait 2, riap ma jongjong kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do Raja, marpahean hamuliaon do Ia. Marpahean anjaha manggonditkon hagogohon do Jahowa. Tongon, ipajonam do dunia on, seng anjai dugur. Totap do paratasmu humbani na basaia. Humbani mula ni mulani domma dong Ham. Hubani do galangkononnami goluhnami, hubani Naibata, na talup sombahon pakon pujion, ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, ibagas Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas. Pujionnami do Ham na markuasa, janah na marhotak i harajaonmu. Ham do Naibata Jahowa, na marmulia janah pintor, Raja ni sagala raja, na markuasa bani sagala na adong. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu. Martarima kasih do hanami, halani holong pakon hasintonganmu, na totap talar i tongah-tongah ni dunia on. Ham Tuhan, sitompa sagala na dob adong, pakon na adong nuan, sonai na sihol adong ope. Pujionnami do Ham, janah padaskon tonggo hatarimakasihonnami bani sagala na dob ilayakkon Ham hubannami. Jalo Ham ma tonggo ampa parsombahonnami, Ham Tuhan Naibata Alpa pakon Omega, Naibata na pansing janah totap ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ia Jesus Kristus, na dob ipabangkit naik hu surga, na pasirsirhon ianan simaluah hajolmaon, dodingkon hita ma Jesus Kristus in do Raja humbani Haleluya nomor 79, bait 1 das hubani bait 3, anjaha bani bait na patoluhon, riap jongjong ma kuria. Jesus Kristus in do Raja, ipabangkit Naibatanta, manggomgomi hajajaon, manggomgomi Bani na ipestahon hita nuan pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus Kristus, isadari hita do, paboa pardalanan ni goluhta hotop do pataridahkon na hurang porsaya hita bani kuasani ibagas na mandompakkon dunia on. Halani ai, dear ma haganupan hita mangaku, janah mansopotkon dosanta i lobei ni Tuhanta, pasal haporsayaonta na gati lang sadalan pakon pargoluhonta. Martonggo ma hita. Roh do hanami nuan manrogop, janah marsombah i lobeimu, Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur. Bani ari na marsangap on, mangakuhon pakon mansopotkon dosa, hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Tongtong do idodingkon hanami pasal hagogohon ni kuasamu bani ganup na tinompamu, tapi pandalankononnami hotop do pataridahkon hira na so adong kuasamu dompak na masa na idompakkon hanami. Ham Tuhan, urupi Ham ma hanami, ase totap porsaya janah martenger ni uhur bani kuasa ampa hagogohonmu mangatasi sagala na masa, janah ase totap hanami marpangarapan dompak hagoluhan na totap, na dob ipasirsir Ham bannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia do pardearan pasaloseihon sagala dosanta. Tapi seng pitah dosanta, tapi dihut do dosa ni haganup dunia on. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Jahowa siparmahan ahu, itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goranni in. Puji hita ma Naibata humbani gok ni uhurta, marhiteihon Haleluya nomor 451, bait 1 das hubani bait patoluhon, janah bait patoluhon, riap jongjong ma hita kuria. Patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo, goranmu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, in ma ianan hasolapan. Sai goman Ham ma ahu nagori atas, ase Batu, seng iopas ham marmega, manakut-takut bahen jabolonni. Ipatuduh ham do bani dalan na gok tua, tongtong do ham mangkasomani. Itogu ham do ahu umbai lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do parlingotan dolok batu bahen gantarhu, ase boi ahu marmalas uhur. Itogu ham do ahu umbai lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. O Jesus, sai jalo hanami ganup bei bani harajaonmu, pamasuk bei hu surga hanami bei. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 139, bait 1 pakon ni bait na paduahon. Halani ai, o Jesus, kin seng Shalom ma hubanta haganupan. Sonai homa nasiam hasoman nami na maribadah hun rumah na melalui Zoom, sonai homa hita haganupan na adong ibagas gerejanta on. Ya, sebelum dosa pat adong piga-piga na porlu ipatugah hanami tonga-tonga ni hurianta. Na parlobei, ibani ari Minggu on, ai ma tanggal 29 Mei 2022, ibadah parmingguanta ibaen do program ni resort pertukaran pelayanan PHMJ saresort GKPS Cililitan. Jadi na mangidangi hubanta ijon PHMJ hun Jemaat GKPS Lubang Buaya. Jadi hun hurianta mangidangi hu Jemaat GKPS Cibubur. Ase tonggohon hita tene mardalan dear ganupan ibani acara ai. Na paduahon ibani malam perenungan hubani niombahta na marguru. Halani domma salosei sidea marguru ibani sataun on. Jadi patar hari Jumat pakon hari Sabtu, ibaen do malam perenungan i Puncak, Villa Bunga-Bunga. Tonggohon hita ase haganupan rencananta ai, ase boi torsa mardalan, niombahta pe na mandihuti, boi makin tangkas tene itandai sidea Tuhan. Janah ihaporsayai sidea. Ai do tujuanta, holi sidea sanggah manaksihon haporsayaon, domma ondos hubani sidea haganupan ai ma hata ni Tuhan, ase makin kuat sidea mandalani goluh ni tene. Ya, na patoluhon, partonggoan ibani minggu on i hurianta lang iadongkon. Halani sadari on adong do baen hita pardingatan parnaek Tuhan Jesus, patar homa puncak do haganupan PHMJ, sonai homa bahat do na dihut. Jadi sadari on ari Kamis pakon ari Jumat lang adong ibaen partonggoanta. Jadi sonai ma tugas-tugas tambahan ibanta i jemaatta GKPS Cililitan ibani sadari on pakon ibani saminggu on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, na ipuji, na itanda hanami, janah ihaporsayai hanami Tuhan marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan, talup do hanami Bapa mangkatahon tarima kasih hu lobei-lobeimu na pansing in. Halani mangahap do hanami Tuhan, ibani pangiring-iringmu, ibani parramotionmu, bani pardalanan ni goluh nami, tarlobih Tuhan das hubani panorang sadari on. Ipasompat Ham dope hanami Tuhan, boi hanami martumpu i rumahmu na pansing on, hanami jemaat GKPS Cililitan. Ai ma Tuhan na marayahon ibadah pardingatan parnaek ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hu surga, laho manjumpahkon Ham Tuhan. Tuhan, ibani panorang on, irayahon hanami Tuhan ibadah parnaek ni Tuhan Jesus on Tuhan, ibotoh hanami do bahwa Tuhan Jesus naek hu surga hundul siamun Naibata Bapa, na pasirsirhon ianan hubannami, hubani haganupan na porsaya, jala na mangkorjahon harosuhmu. Ase marhitei on Tuhan hanami haganupan, niombahmu, bere Ham bannami gogoh, bere Ham bannami kesetiaan, ase setia hanami Tuhan sampai akhir mangkorjahon harosuhmu, ase dapotan hanami Tuhan haluahon ronsi sadokah ni sadokahni Tuhan, na dob ipasirsir Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani haganupan pe Tuhan, acara nami bagas minggu on, tarlobih program-program na dob ihorjahon hanami, sihol sihorjahon hanami. Hubani patar Tuhan, adong do rencana ni huriamu, mamboan niombah nami Tuhan parguru, ai ma acara malam perenungan. Domma dear Tuhan iranggi hanami acara in haganupan. Tapi mangahap do hanami Bapa, hanami haganupan pelayan-pelayanmu na mangkorjahon in lang margogoh hanami. Hurang do Tuhan pambotoh nami. Tapi yakin porsaya do hanami Tuhan, ibani toruh ni uhur hanami mangindo hu Bamu. Sempurnahon Ham ma haganupan acara i Tuhan, ase sesuai hubani harosuh nami, sesuai hubani harosuhmu, pakon hamuliaon bani goranmu. Sonai homa Tuhan niombah nami. Bere Ham bani sidea Tuhan akal pikiran pakon hikmat, ase aha pe Tuhan na dob ijalo sidea ibani parlajaran ni sidea, ibani patar Tuhan, ase in ma Tuhan pahothon haporsayaon ni sidea, makin tangkas Tuhan itandai niombah nami on Tuhan, bahwa Ham do na manompa haganupan, pakon sibere goluh ibani pardalanan ni goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan Tuhan na berangkat hun Jakarta, sonai homa sampai das mulak holi hu Jakarta hanami, Ham ma Tuhan na mangkasomani hanami, bere Ham ma tongtong Tuhan paroh Ham abat-abat haganupan, ase boi mardalan ibagas dear, mangkorhon malas ni uhur hubannami haganupan pakon niombah nami, hamuliaon ma bani goranmu na pansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani ari Minggu on pe Tuhan ibaen do pertukaran pelayaran, ai ma marhitei PHMJ saresort GKPS Cililitan. In pe Tuhan, pake Ham ma hanami haganupan juak-juakmu, melayani i tongah-tongah ni jemaatmu. Ase marhitei pelayanan nami Tuhan, in pe mangkorhon malas ni uhur bani haganupan jemaat na leih nami, janah hamuliaon ma bani goranmu. Ase makin tangkas ma Tuhan, Ham do na tondok ibani haganupan pargoluhannami marsada-sada ibani ganup ari. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do hanami Tuhan hubani haganupan orang tuanami, na lansia, sonai homa Naomi, pakon niombah-nami na tading maetek. Ham ma Tuhan na tondok ibani pargoluhan ni sidea, terlebih Tuhan ibani orang tuanami na dob lansia, bani hurang ni gogoh ni sidea Tuhan, ibani gati na hurang sehat sidea Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, anggo marondos do sidea hu Bamu, totap do sidea age pe bani hatuaon sidea, tongtong do gok malas ni uhur sidea ibani pardalanan ni goluhni. Sonai homa age inang Naomi pe Tuhan, ibani kesendirian ni sidea, tongtong ma Ham mangkasomani, pakon na mancukuphon aha na porlu ibani pardalanan ni goluh sidea. Age pe niombah-nami Tuhan na tading maetek, Ham ma tongtong na marmudu-mudu pargoluhan ni sidea das hubani na banggal pakon haganupan ibani pardalanan ni goluh sidea. Tuhan Naibata Bapanami, ibani panorongon pe Tuhan martonggo hanami Bamu, hubani haganupan hanami juak-juak-Mu majelis, terlebih na adong i jemaat Cililitan, ase totap hanami setia Tuhan dalam pelayanan, ase marhitei pelayanannami Tuhan makin talar ma Tuhan holong-Mu i tongah-tongahnami, terlebih ma Tuhan pelayanan-pelayanan antar jemaat, antar sektor Tuhan, ase margogoh hanami mangkorjahon in Tuhan, ibagas toruh ni uhur, ibagas bulus ni uhur, ase tangkas ma Tuhan, Ham ma tongtong na mangajari, pakon na margogoh hubannami haganupan, ase marbuah ma i Tuhan, marhitei hanami haganupan sebagai saksi-Mu, juak-juak-Mu, marbuah ma i Tuhan, dan berdampak ma i, berdampak yang baik i tongah-tongah ni parsaorannami jemaat GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapanami, sonai do homa Tuhan martonggo do hanami ibani kondisi ni negaranami Tuhan. Haganupan in Tuhan rencana-rencana ni negaranami, ase Ham ma tongtong Tuhan na mampargogohi haganupan pemerintahnami, sonai homa tingkat tertinggi sampai tingkat terendah, ase boi mardalan ibagas na dear sesuai bani harosuh-Mu. Terlebih Tuhan Bapak Presidennami sebagai pimpinan tertinggi, bere Ham tongtong hikmat pakon bijak hubani Tuhan, ase marhitei kepemimpinanni Tuhan, gok dame hanami haganupan i Indonesia on. Tuhan Naibata Bapanami, bahat dope Tuhan sihol sipindoannami hu Bamu marhitei tonggonami on Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan, domma talar ganupan in aha na porlu ibani pardalanan ni goluhnami. Tongkin nari Tuhan sihol do tangaronnami hata ambilan na ipadas ni juak-juak-Mu ai ma Pendeta Juniaman Tawar Saragi. Ase Ham ma tongtong Tuhan na bas tu bani pandetanami on, na mambere gogoh hapintaran bijak Tuhan, ase marhitei aha pe na ipadas ni Tuhan, mangkorhon gogoh pakon suluh ma i Tuhan i pardalanan ni goluhnami. On ma Tuhan ibani panorang on, na boi padaskon hanami Tuhan tonggo pangindoan pakon elek-eleknami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pasada hita ma uhurta, sihol ma jaloonta, janah tangaronta, ambilan na madear na binobahan ni Bapak Pendeta Juniaman Tawar Saragih, ase mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 77, ayat 1, 2 pakon ni ayat 6. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani panorang on, bani parnaik ni Tuhan Jesus, ai ma tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 1 mamungkah humbani ayat 6 das hubani ayat 11. Kisah Para Rasul pasal 1, dimulai dari ayat 6 sampai ayat 11. Sonon ma hata ni Naibata. Jadi sanggah na martumpu ai sidea, isungkun sidea ma Ia, nini ma: Ham Tuhan, pajongjongonMu ma sonari use harajaon in bani Israel? Nini ma hubani sidea: Seng urusan nima ai mambotoh adanganni atap panorangni, na dob tinontuhon ni Bapa in ibagas kuasaNi sandiri. Tapi jaloon nima ma hagogohon ni Tonduy Napansing na sogop bannima, anjaha gabe saksingKu ma hanima i Jerusalem, ampa i sab Judea, ampa i Samaria, ampa das hu ujung ni tanoh on. Jadi dob ihatahon sonai, tarangkat ma Ia inonoi sidea. Dob ai ilingoti hombun ma Ia humbani panonggor ni sidea. Sanggah na itulutkon sidea ai Ia laho hu nagori atas, jongjong ma dua halak parhiou silopak i lambung sidea na mangkatahon: Nasiam halak Galilea, mase ma sai jongjong nasiam kawah-kawah dompak datas? Anggo Jesus ai na tarangkat hun lobei nasiam hu nagori atas, sonai do roh Ia, songon na nidida nasiam ai Ia naik hu nagori atas. Ai ma dasni. Syalom, horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani panorang on, bani ari Kamis, setelah 40 hari parpuhon ni Tuhan Jesus humbani na matei, naik ma Ia hu nagori atas. Setelah on holi 10 hari, tanggal 5 holi, janjini hubanta, ibere hubanta isogopi Tonduy Napansing, na isobut Pentakosta. Halani ai, Bapa Inang, hita haganupan, bani momen parnaik on, saharusni marmalas ni uhur do hita. Marmalas ni uhur do haganupan halak na porsaya bani perayaan parnaik ni Tuhan Yesus hu nagori atas. Halani sada kesempatan laho paingatkon hubanta, Bapa Inang, paingatkon aha, bahasa memang dunia bukanlah tempat akhir kita. Bahwa dunia bukanlah tempat tinggal kita untuk selama-lamanya. Tapi adong piga-piga bani diskusi-diskusi sermon, "Pendeta, mase sepi ini kenaikan? Kok beda Natal, Jumat Agung, Paskah, Pentakosta, tapi kenaikan kok sepi-sepi?" Memang tongon, Bapa Inang, perayaan parnaik ni Tuhan Yesus sepertinya perayaan yang sepi. Perayaan yang biasa-biasa saja, bahkan mungkin perayaan na ya udah numpang lewat begitu saja. Nyaris seperti tidak ada relevansinya dalam pargoluhonta. Mari kita sadari, tongon do nani ai? Semoga tidak. Tapi aha nidah kita seolah-olah ketika masuk hita bani momen ibadah parnaik sonon, semuanya hanya berjalan normal biasa saja, tidak ada hal yang luar biasa bani goluhta on. Halani aha? Sahali nari seolah-olah tidak ada dampaknya dalam hidupku. Seolah-olah parnaik ini ya udahlah hanya sebuah mimpi utopis i tongah-tongah ni pargoluhonku. Ya itu kan masalah bicara nanti. Masalah holi ma ai. Sehingga sangat berbeda hita memaknai antara Natal, Paskah, Jumat Agung, Pentakosta dengan parnaik. Adong pandangan mangkatahon sonon, Bapa Inang. Kenapa seperti ini? Kenapa parnaik, kenaikan Tuhan Yesus sepertinya sepi dari perayaan? Sepertinya parnaik ini berjalan dalam kesepian. Tidak ada yang antusias. Nini sonon. Halani parnaik sepertinya tidak ada relevansinya langsung atas hidup kita. Ada pandangan seperti itu, Bapa Inang. Tidak berdampak langsung bani goluhta kenaikan ai. Idah hita, mulai dari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Kelahiran Tuhan Yesus Kristus, Dia lahir untuk kita. Masuk hita bani Jumat Agung, Dia mati, Dia mati untuk kita. Masuk hita bani Paskah, dia puho, puho untuk kita. Setelah 50 Pentakosta, Roh Kudus datang. Roh Kudus datang untuk mengurupi, menolong, membimbing hita. Semuanya berkaitan hubani hita. Tiba-tiba kenaikan menjadi adong pandangan, karena memang sepertinya tidak ada relevansinya atas hidup kita. Tapi benarkah, Bapa Inang, lang adong relevansini bani goluhta parnaik on, sehingga kita tidak maknai secara luar biasa seperti Natal dan segalanya, perayaan-perayaan na legan? Ada relevansinya. Na parlobei, Bapa Inang, hita haganupan, sebelum kenaikan Tuhan Yesus. Sebelum kenaikan Tuhan Yesus hu nagori atas, fokus Alkitab kita adalah apa yang diperbuat Allah, yang dilakukan Allah kepada manusia. Sebelum kenaikan. Setelah kenaikan, fokus Alkitab kita adalah apa yang mau dilakukan, dikerjakan manusia untuk Allah. Ai ma namin fokusta, sehingga memang ini berhubungan dengan kita. Sonai ma namin homa age pola pikirta mangidah parnaik on. Bahwa momen parnaik adalah momen bagaimana saya mau disadarkan apa yang mau saya lakukan untuk Allah. Apa yang mau saya kerjakan untuk Allah. Karena memang domma salosei nini Tuhan Yesus i hayu parsilang ai, dia selesai pekerjaannya. Tapi estafet pelayanan on do hubanta haganupan halak na porsaya. Itu pandangan yang pertama. Sebelum dan sesudah kenaikan. Pandangan na paduahon, sebelum kenaikan, Bapa Inang, itu menjadi momen hubani susian pakon halak na porsaya bani panorang ai. Untuk panorang digembleng, panorang dibina, panorang studi sidea tentang kehidupan pelayanan dan kehidupan pargoluhon on. Tapi setelah kenaikan Tuhan Yesus hu nagori atas, mereka diutus untuk pergi turun gunung, memberitakan haganupan aha na ididah sidea hu sab dunia on, songon digambarhon bani kitab Lahoan on. Sehingga seharusnya kenaikan Tuhan Yesus Kristus bukanlah perayaan yang sepi. Tapi sebuah perayaan luar biasa i tongah-tongah pargoluhonta, karena Tuhan mau pakai kita melakukan segala sesuatu untuk Dia. Kalau perayaan lain, apa yang dilakukan Tuhan kepada kita, tapi kenaikan mau menyadarkan kita apa yang mau kita lakukan untuk Tuhan. Setelah melihat haganupan pambahenan bani goluhta on marsada-sada. Sehingga ai ma na sihol ipaingat hubanta, na gabe renungan banta, Bapa Inang. Bani momen kenaikan Tuhan Yesus bani panorang on, apa yang mau kita lakukan? Apa yang mau kita perbuat? Karena fokus kenaikan adalah bagaimana sebagai orang percaya, halak na porsaya, melakukan, mengerjakan pelayanan atau apapun untuk Tuhan, bukan seperti untuk manusia. Sehingga perenunganta na parlobei, domu bani teksta on, Bapa Inang. Naha do hita sebagai halak na porsaya, bahkan ikut ambil bagian bani momen kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Mulai sekarang, hasiholhon hita ma surga hasonangan ai. Mangkasiholhon nagori atas na domma ipasirsir Naibata hubanta. Ulang adong na salah pengertian songon susian bani panorang ai, salah pengertian akan kenaikan Tuhan Yesus. Mereka salah paham dan pahamnya salah memaknai kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Halani anggapan ni sidea bahwa Yesus akan datang untuk menggulingkan pemerintahan Roma. Bahwa Yesus akan mungkin bani panorang ai, anggapan ni sidea bahwa kenaikan itu ketika Yesus pajongjongkon harajaon dunia. Bukan. Tapi Yesus sihol pajongjongkon harajaon nagori atas. Bahkan yang lebih luar biasa, mereka berpikir bahwa Tuhan Yesus akan berbalas dendam hubani na membunuh Ia, bahkan yang memperdakdak Ia. Itu yang salah sesat, salah pikir, salah pengertian bani susian bani panorang ai. Artini, Bapa Inang, na gabe perenungan banta sonari marhitei parnaik on, mari rubah pola pikir kita masing-masing, mari rubah visi kita masing-masing, ulang songon visi ni susian ai, visinya hanya dunia, tapi bukan visi surgawi. Ada Yesus yang bervisi surgawi, tapi adong susian na bervisi duniawi, sehingga tidak ketemu, Bapa Inang. Bukankah kita dalam kehidupan ini sering tidak bertemu dengan apa kehendak Tuhan bani goluh on? Bukankah kita sering melenceng bani goluh on? Kita berpikir tentang A, ternyata kekristenan mau berpikir tentang C, D, dan E. Sehingga nggak pernah ketemu. Ase parnaikon, Bapa Inang, hita haganupan. Naha do hita mamaknai, lang i dunia on hape. Mari pola pikir kita, kita sangkutkan hubani pola pikir sorgawi, pola pikir duniawi, lang i dunia on hape. Ianan na manongtong bangku. Kita harus pulang. Seperti Yesus pulang. Na laho mulak do hita haganupan, Bapa Inang, na laho mulak. Pulang ke mana, kapan, lang urusanmu ai, nini bani teksta on. Tapi mari maknai, aku akan pulang. Seperti banyak orang, sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita yang kita kasihi, sudah duluan pulang meninggalkan kita. Tapi laho manyadarhon kita, perjalanan pulang do goluhta on, janah lang urusanta antigan ai sadihari adanganni, sadihari panorangni, tapi naha do hita, sepanjang Tuhan masih memberikan panorang banta, mari tetap visinya, pola pikirnya adalah pola pikir surgawi. Ai do sihatahon bani ayat 6 ai, sanggah martumpu sidea, adong sungkun-sungkun ni sidea na tardunia. Janah hita pe gati do sering tardunia ope pikiranta. Padahal domma martumpu. Padahal domma sedang beribadah. Padahal sedang berdoa. Mungkin sedang saat teduh. Mungkin sedang pelayanan. Tapi tongtong ope pola pikir tardunia na ipake hita. Kita melayani oke, tapi pola pikir dunia itu masih menonjol. Kita mungkin berdoa, tapi pola pikir dunia masih menonjol. Kita mungkin berkumpul songon bani teksta on, berkumpul, beribadah, gathering, dan segala macam. Jangan-jangan pola pikir kita masih pola pikir dunia. Teksta on laho mangajarhon hubanta, mari hapus segala pola pikir na mambaen kita lang boi mardalan ibagas rosuh ni Tuhan. Dan mari camkan dalam hati bahwa goluhta on adalah goluh na tongtong mangkawah hubani nagori atas. Sehingga parnaik mengubah pola pikir kita yang sesat. Mengubah pola pikir kita yang salah selama ini. Itu makna parnaik na parlobei. Na paduahon, parnaik isobuhkon hanami nongkan, apa yang mau kita lakukan untuk Tuhan. Kalau sebelum parnaik, apa yang Tuhan lakukan untuk kita? Na paduahon, iojur hita haganupan, Bapa Inang, apa yang mau kita lakukan? Menjadi saksi i tongah-tongah ni dunia on, manaksihon pasal pambahenan Kristus, holong ni Kristus, na domma iondoskon hubanta, na domma ididah hita bani goluh on. Menjadi saksi. Bukan dari diri kita, Bapa Inang, sedo humbani hamaloanta, tapi ibere do hubanta Tonduy Napansing ase margogoh hita, mangajari hita, bahkan memberikan keberanian banta untuk bersaksi tongah-tongah ni dunia on. Dimulai dari mana? Dari Jerusalem, Judea, Samaria, sampai ujung ni dunia on. Jerusalem itu bicara tentang apa? Orang-orang terdekat kita, keluarga kita. Judea itu bicara tentang apa? Tetangga-tetangga kita. Samaria itu mungkin orang yang sebelah kita, negara tetangga kita, sampai ke ujung bumi. Artini hape pelayananta on adalah kesaksianta on dimulai dari keluarga, dimulai dari skop yang terkecil, dimulai dari apa? Dimulai dari Jerusalem, joro, rumah. Jadi tidak usah muluk-muluk untuk berpikir pergi ke Ethiopia, pergi bahkan ke ujung dunia sana. Tapi kita gelap di sini. Jadi naha do hita, Bapa Inang, ternyata kesaksian kita bukan memakai teori makan bubur, enggak. Anggo manlang bubur kan jarang do hatongah, ha pinggir do tong. Anggo na lansia gati ma manlang bubur on. Kan? Kita bersaksi tentang Tuhan Yesus bukan memakai teori makan bubur dari pinggir dulu yang jauh, enggak. Mulai dari core ini, dari inti ini, keluarga Jerusalem. Tapi haganupan ai lang boi mardalan anggo memang kita mengandalkan hanya kekuatan kita, hapandeianta, hamaloanta, tapi hubere pe Tonduy Napansing bani nasiam, nini bani teksta on. Sehingga kewajiban ni halak na porsaya bahwa parnaik ni Tuhan Yesus tidak berhenti sampai di sini pelayanan, tidak berhenti sampai di sini aha na sihol hobaskononta i tongah-tongah ni dunia on dengan kenaikan Tuhan Yesus Kristus, tapi tongkat estafet itu domma ondos hubanta marhite parnaik on. Gabe saksini ma hita. Jerusalem, Judea, Samaria, sampai ke ujung bumi. Aha do na dong ijai? Pergerakan yang aktif. Ada gerakan na aktif ijai, Bapa Inang, lang so hanya di Jerusalem, lang so hanya di Judea, lang so hanya di Samaria, bahkan lang so hanya di ujung bumi, tapi mari bergerak, semuanya bergerak. Secara aktif bergerak untuk bersaksi, siapapun kita. Tidak bisa berpangku tangan, tidak bisa duduk manis ternyata, tapi harus semuanya aktif. Laho pataridahkon bahwa memang benar-benar kenaikan Tuhan Yesus Kristus ini menggerakkan kita semua. Artinya makna na paduahon, marilah kenaikan Tuhan Yesus ini kita maknai apa yang mau kita lakukan. Aku mau menjadi pribadi yang aktif untuk menjadi saksi Kristus, marsaksi pasal Kristus. Dengan apa? Bukan hanya dengan kata-kata, ambilan, lang maningon jadi pandita hita homa ganupan. Lang maningon jadi sintua, jadi syamas ganupan. Tapi mari bersaksi baik dengan kata-kata, baik dengan perbuatan, tingkah laku, dan segala macam. Jadikan itu cara kita untuk menyaksikan Kristus dalam hidup kita, dimanapun kita. Ija pe hita, itu menjadi ladang misi bagi kita. Sudahkah menjadi ladang misi bagimu, hai pemuda semua? Dimanapun Anda sekarang berada, sudahkah itu menjadi ladang misi bagimu memperkenalkan Kristusmu? Atau mungkin ija pe hita mungkin martugas sonari on, domma pahami hita bahwa itu adalah ladang misi kita untuk memperkenalkan tentang Yesus Kristus yang sudah menyelamatkan kita. Ladang misi kita ini luas, Bapak Inang. Kita butuh banyak orang. Domma sudah menguning, tapi otik parhorja. Sehingga semua kita harus bergerak aktif. Ada pergerakan yang luar biasa dari rumah sampai ke rumah-rumah. Tek rumah ni sia. Tapi ulang marrumah uhur-uhur. Nah, salah do ai. Itu yang kedua, Bapak Inang. Kita maknai parnaik ni Tuhan Yesus. Na patoluhon, na sihol kita maknai juga marhite parnaik on. Jangan asik hanya terheran-heran melihat kenaikan Tuhan Yesus. Ulang lalap nini bani teksta on, kawah-kawah dompak datas. Tongon isobuhkon nami nongkan, visi kita adalah visi surgawi. Tapi lang boi hape mata kita hanya tertuju ke atas. Gabe lupa hita ada urusan kita yang lain di tengah-tengah dunia ini. Ai do sihatahon malaikat ai, mase kawah-kawah nasiam hu datas. Domma naik ia, tapi porsaya ma roh do ia use, sonaha songon naik ia. Ibere hubani susian ai bani panorang age hubanta, jangan hanya asik bicara sorgawi. Tidak, halani bahat jolma sonari on, Bapa Inang, asik bicara tentang sorgawi, sorga, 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 jadi lupa membawa suasana sorga dalam hidupnya. Jadi lupa membawa suasana sorgawi di rumah tangganya, di tempat pelayanannya, di gerejanya, atau di tempat persekutuannya. Tapi begitu bicara sorgawi, dia luar biasa, dia hebat. Tapi implementasi tentang suasana sorgawi i tongah-tongah ni pargoluhonni nyaris tidak ada. Sehingga teksta on laho mangajarhon hubanta, ulang lalap mangkawah dompak datas. Madabuh holi ham inang, madabuh holi bapa. Madabuh. Jangan hanya asik melihat ke atas, gabe lupa urusanta untuk mangkawahkon sekelilingta. Halani bahat jolma sonari, diskusi tentang ketuhanan, gabe lupa tentang kemanusiaan. Iya, diskusinya tentang ketuhanan luar biasa, sampai masuk YouTube atau apa deba ai. Tapi dia kadang lupa tentang kemanusiaan untuk berdiakonia, untuk hidupnya berdampak bagi orang lain. Parnaik on laho mangkatahon hubanta, jangan, silakan bahas, diskusi, hidupi tentang ketuhananmu, tapi jangan lupa juga kemanusiaan sebagai dampak dari imanmu. Karena kasih adalah iman yang tampak, dan kita tampakkan itu dengan perbuatan baik kita kepada orang lain. Sehingga itu yang dikritik malaikat bani susian ai bani panorang ai. Jangan asik lihat ke atas. Lihat sekelilingmu. Lihat ini ladang-ladang misi ini masih butuh penanganan-penanganan luar biasa humbanta on haganupan. Sehingga na patoluhon hape na sihol iajarhon hubanta, mari Bapa Inang, horjanta hape ai ma pasautkon, pajongjongkon suasana sorgawi itu dalam hidup kita. Menarik suasana sorgawi dalam hidup kita. Mengimplementasikan suasana sorgawi itu dalam hidup kita, bahkan dalam hati kita. Sehingga masalah bicara tentang surga bukan hanya persoalan nanti, Bapak Inang, tapi persoalan kini dan di sini. Mari kita bersama-sama berupaya untuk menciptakan suasana itu dalam hidup kita. Anggo Johannes mangkatahon bahwa harajaon ni Naibata itu bukan persoalan makanan dan minuman, tapi persoalan kebenaran, keadilan, dan damai sejahtera. Itu tiga hal yang Johannes sebutkan tentang bicara harajaon nagori atas. Bukan persoalan makanan dan minuman. Tapi ketika ada di sana kebenaran, ada keadilan dan damai sejahtera, kita semua mengalami suasana sorga dalam hidup kita. Dan sudahkah itu terjadi di tongah-tongah ni keluargata, bahkan di tongah-tongah ni hadirionta? Sehingga Bapak Inang, parnaik adalah batas demarkasi banta. Memang benar, pekerjaan Yesus di dunia sudah selesai. Tapi ibere do hubanta tongkat estafet untuk meneruskan pekerjaan dan pelayanan ini. Ketika sebelum parnaik bicara tentang apa yang Allah lakukan untuk kita, tapi kenaikan adalah bicara tentang apa yang mau kita lakukan, yang kita perbuat untuk Allah, yaitu menjadi saksi di tongah-tongah ni dunia on. Jadilah saksi yang benar dan jangan sangsi atas hidupmu. Antara saksi dan sangsi hanya beda tipis. Tapi tidak ada kesangsian bagi kita untuk bersaksi tentang Kristus. Karena apa? Roh Kudus akan menguatkan kita. Roh Kudus pasti mempergogohi hita bani goluh on. Ase, mari kita rayakan kenaikan Tuhan Yesus Kristus bukan lagi sebuah perayaan yang sepi, karena ternyata parnaik ni Tuhan Yesus Kristus juga punya relevansi dalam hidupku, sama seperti perayaan-perayaan lainnya. Selamat menjadi saksi Kristus. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan, na domma mangajari hanami, mambere pemahaman na baru bannami Tuhan tentang makna parnaik-Mu hu nagori atas. Lang be tongon Tuhan, dunia on na gabe tujuan ni goluhnami. Lang dunia on ianannami na manongtong, tapi domma ibere Ham janji-Mu bannami. Misir Ham laho pasirsir ianan bannami na porsaya. In ma ihamalaskon hanami Tuhan bani goluh on, ase totap ma hanami marpangarapan na manggoluh hu Bamu. Ase totap ma hanami Tuhan boi laho manaksihon Ham bani goluhnami pasal haganupan holong ni atei-Mu bannami, na sonin banggalni, na sonin luar biasani. Sehingga Tuhan, bani momen parnaik on, sihol hanami menyadari aha ma tongon sibahenonnami hu Bamu, na gabe bukti ni haporsayaonnami, bukti ni imannami hu Bamu. Domma iojur Ham hanami Tuhan, age gabe saksi-Mu ma hanami tongon. Manaksihon pasal goran-Mu, manaksihon pasal pambahenan-Mu i tongah-tongah ni goluhnami hubani haganupan jolma. Janah ipungkah ma in Tuhan hu bagas dirinami. Ipungkah ma in hu tongah-tongah ni orang-orang terdekatnami, bahkan keluarganami, sehingga ada pergerakan yang aktif menuju ke arah yang lebih luas lagi, sehingga haganupan jolma porsaya hu Bamu. Bapa, urupi Ham hanami, janah porsaya do hanami, domma ibere Ham Tonduy-Mu na pansing bannami na mangajari hanami, mampargogohi ban hanami Tuhan haganupan, ase boi gabe saksi na tongok hanami, saksi na penuh keberanian, lang be sangsi hanami Tuhan. Halani tongtong ibagas pangajarion-Mu do hanami, na laho manaksihon goran-Mu na mapansing in. Halani Bapa, pargogohi Ham hanami haganupan, dakdanak, na maposo, bapa, inang, lansia, Naomi, haganupan majelis jemaat na dong i kuria-Mu GKPS Cililitan on. Ase lambin margogoh hanami Tuhan, proaktif hanami laho mangambilankon pasal Ham bani goluhnami. Gabe saksi ma hanami Tuhan bani goluhnami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ham Bapa nami na i surga, bani panorang ibadahnami on Tuhan, bani na martonggo hanami bani panorang on, secara khusus Tuhan sihol itonggohon hanami hubani hinaholongan ni uhurnami, ai ma hubani orang tua ni juak-juak-Mu Marudut Aritonang, ai ma inang Tiomasa Lumban Gaol, na bani panorang on Tuhan sedang mengalami krisis i Rumah Sakit Adam Malik Medan. Bapa, lang iarusi hanami Tuhan pasal pargoluhonnami. Sipata ra do lomos hanami. Tapi porsaya do hanami Tuhan bani kuasa kebangkitan Tuhan. Bahkan kuasa ni parnaikmu sanggup untuk memberikan na terbaik bannami. Bahkan sanggup untuk memulihkan hanami. Bapa, ulang paturut Ham Tuhan, inang hinaholongan ni uhurnami on lalap ibagas sitarononni. Porsaya do hanami na hadir do Ham ijai Tuhan laho mangkasomani ia, manatang goluhni. Anggo marosuh Ham Tuhan, malum do inang on. Janah harosuhnami pe sonin do homa Tuhan. Tapi sipata lang harosuhnami saut bani goluhnami. Halani ai ondos hubani kuasamu ma inang Tiomasa Lumban Gaol on. Manggoluh barang mate ia Tuhan. Tongtong ma ibagas sondang na humbamu ia mandalani sidalananni. Itonggohon hanami homa, age hubani Bapa Jatesdan Saragih, na bani panorang on irawat homa i Rumah Sakit Adam Malik. Janah sihol iadongkon pengecekan lebih lanjut bani kanker na idompakkonni na ialamini Tuhan. Bapa, kuasa na humbamu ma marhorja bani Bapa hinaholongan ni uhurnami on. Aha pe holi pengecekan lebih lanjut dan aha pe hasilni Tuhan, bere Ham ketetapan hati, ketegaran, bere Ham homa age gogoh na humbamu hubani Bapa Jatesdan Saragih pakon keluarga haganupan. Ase margogoh sidea Tuhan mandompakkon na masa on. Ase totap sidea pitah marpangarapan na manggoluh hubamu. Bahasa bani haganupan seruan nami, bani haganupan tonggo nami porsaya hanami, bas do Ham laho mangurupi hanami. Sihol ni uhur nami Tuhan, tongon malum hanami haganupan humbani parnaboriton na idompakkon hanami. Halani ai Bapa, urupi Ham Bapa on, urupi Ham, pasu-pasu Ham homa tambar na pinakeini, age paramedis, hitemu ma in Tuhan na mambere hamalumon hubani Bapa Jatesdan Saragih on. Age hanami haganupan Tuhan, na bani panorang on, bani perayaan parnaikmu hu nagori atas, boi hanami hadir bani panorang on Tuhan. Tarima kasih ma sombah nami Bamu ase urupi Ham hanami Tuhan, pargogohi Ham hanami haganupan. Ase andohar marhitei ibadah-ibadah na domma boi idalani hanami bani panorang on, tongon boi mangkorhon malas ni uhur bannami haganupan kuriamu GKP Cililitan on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, na dob manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bersyukur. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkononnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogohni in, ulang bana sambor, sai Bamu ma in. Denggan gok Bamu ma. Amen. Ase sab martuah jabolon. Ham Tuhan Jesus Kristus na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhurnami mardingat na dob saud do haganup sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on. Ai ma marhitei na dob saud Ham naik hu nagori atas, mulak hubani hasangaponmu. Domma ipabangkit Ham gabe Raja ni sagala raja, janah gabe malimbolon mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni hanami. Pargogohi Ham ma hanami kuriamu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma homa sagala horja ni kuriamu, ase lambin doras parrarat ni harajaonmu i dunia on. Maidop ma uhurmu, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Ayo, mainkan, ayo. Rendah kali, naikkan. C-nya ini. Bikinlah. C aja, C. Biar aku suara dua, orang ini suara satu. Lidah kita marhorja. Iya nggak, Pak? Itu kan masukan. Iya nggak? Lidah. Juru Selamat, agar jangan ku sesat, selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat, maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam